Tapi kedudukan perahu-perahu yang mengambil bahagian tu masih lagi kita lihat. Ada, terima kasih. Ini juga merupakan di mana kita yang pastinya kuat menggunakan ini merupakan acara yang terakhir yang terakhir bagi menentukan slot dapat saya kemana memberikan haji untuk perusahaan dan saya akan langsung pada esok kalau kita pastikan ada 12 untuk merumuskan diri memadamkan mereka untuk melepas untuk juga cara dari atas kelembasan kalau kita pastikan ada sebuah perahu yaitu perahu 49 Garuda ini berada di hadapan itu dimanfaatkan oleh dua buah perahu yang menggunakan teknologi dan kualitas terbang dan juga teknologi 10 moda percaya yang akan seiring perjalanan mereka menuju ke telekop yang pertama. Tapi itu belum dapat ditentukan untuk menentukan keputusan resmi siapakah yang berada bersama kedua dan tempat yang ketiga memandangkan yang akan jauh dan mereka belum lagi terlepasi dan telekop yang pertama dan juga telekop yang kedua di mana telekop itulah penentuan ataupun perubahan kedudukan pasti akan berlaku. Kalau kita lihat ada dua buah perahu yang meluncur di hadapan saling bersaing di antara kedua buah perahu ini yang saya katakan yang menggunakan plate nombor 59 dan juga Todak Percaya yang menggunakan plate nombor 10. Mereka inilah ada dua buah perahu inilah yang berada di hadapan ketika ini. Kalau kita pastikan di belakangnya masih lagi kelompok yang agak besar. Terutama kita pastikan di depan ketiga, keempat, di depan yang kelima untuk perahu-perahu yang bertanding dalam acara bidang 30 pekayun berlanjutan nanti. Namun yang menjadi tumpuan juga adalah dua buah perahu yang berada di hadapan. Persaingan yang cukup hebat yang diberikan oleh mereka ini yaitu perahu Waris Terbang dan juga Todak Percaya yang coba untuk meloloskan diri bagi mereka menegakkan momentum ataupun kedudukan masing-masing. Adakah mereka ini akan berjaya menegakkan kedudukan ataupun ada perahu-perahu yang di belakang ini akan cuba untuk kita dua buah perahu di belakang ini. Kalau kita lihat untuk laju cuba untuk merapatkan kedudukan ada dua buah perahu kunci 43 dan juga perahu 41 tingkat kunci yang coba untuk merapatkan kedudukan di antara dua buah perahu yang berada di hadapan. Dan kita pertama kita perhatikan untuk dua buah perahu berebutan tempat pertama dari tempat yang kedua dan pastinya di teleko yang terakhir setelah nanti mereka akan coba untuk merubah kedudukan. Baiklah, inilah dia acara kita 30 kayu telah kita ringasi untuk perebutan slot yang terakhir sebelum ke acara akhir yang akan langsung pada esok hari. Namun percaya meloloskan ini perahu Todak Percaya yang menggunakan plate nomor 10 kini berada di kedudukan pertama, manakala 59 Waris Terbang berada di kedudukan yang kedua, manakala 41 King Pada Sisi berada di kedudukan yang ketiga. Untuk ulasan seterusnya saya serahkan kepada rakan sekolah dan silakan. Terima kasih rekan tugas Yus. Jadi acara terakhir kita pada petang ini, acara yang pastinya akan dinanti-nantikan oleh seluruh peminat sukan regata tanah air kita ini. Acara 30 penggaya lelaki Sarikandi, di mana pada ketika ini di pertengahan adan ini sudah semestinya Todak Percaya mempunyai peluang yang begitu cerah untuk menduduki podium yang teratas kerana mereka sang meluncur laju seperti seekor ikan toga yang dahagakan kemenangan yang mana pada ketika ini juga perahu Waris Terbang berada pada kedudukan yang kedua. Namun apa yang menariknya ada segerombolan perahu yang berada pada kedudukan 3, 4, dan 5 sebentar tadi. Kini perahu yang mengambil tumpuan adalah perahu, kalau tidak silap, perahu King Pedal City yang menggunakan plate nomor 41 berjaya meloloskan diri berada pada kedudukan yang ketiga. Jadi awal-awal saya memesan kepada rakan-rakan di bagian protot ini saya seperti Sudesta, Cikgu Marzuki, Wan Hafid, Rakis, Bang Hairudin dan juga Saudara Tul untuk memperhatikan kedudukan perahu di kedudukan yang keempat. Karena inilah merupakan
pada esok hari. Jadi sudah semestinya sememangnya 2 hari ini Kem Toda Berjaya ada suram pada acara 30 ini. Kini mereka mengungguli kedudukan teratas. Jadi Toda Berjaya yang menggunakan plat nomor 10 di bawah pengurusan konsultasi dan mandi kini sedang begitu selesa di hadapan. Sebentar saja lagi mereka akan melintasi Tanjung Sebelah Hulu ini untuk melihat akan aksi-aksi yang begitu menarik. Jadi inilah yang saya katakan, apabila seseorang bergelar pengemudi bijak menggunakan alur yang mempunyai advantage yang tinggi seperti perahu King Pedro GT ini yang menggunakan plat nomor 41 sebentar tadi berada pada kedudukan yang ke-5, kini mereka di kedudukan yang ke-2 berjaya memintas baris keras terbang berada pada kedudukan yang ke-3. Namun apa yang pasti dapat kita saksikan terlibat para kuda yang menggunakan plat nomor 53 ini sedang diberi tentangan yang begitu daripada MRT Grong. Jadi inilah merupakan tiket terakhir nomor ataupun kedudukan yang perlu dititikkan oleh rakan-rakan di bagian foto finish ini untuk menyaksikan terlibat 60 orang di dalam buah-buah perahu itu nanti melakukan persyutan yang baju hidup padu. Jadi sudah sah lagi ternyata perahu yang menggunakan plat nomor 10 Toda Berjaya sah memenangi gelaran pemenang bagi kedudukan pertama acara bidar 30 Angkai Lelaki Sariyundi diikuti oleh King Pedro GT. Di kedudukan yang kedua, di kedudukan yang ketiga Waris Diserang, dan di kedudukan yang terakhir untuk menempatkan tiket sepetak akhir kedudukan yang keempat di antara Barakuda dan juga perahu MRT Grong. Adakah Barakuda Berjaya ataupun MRT Grong hanya melalui hanya tiada lebih kurang 500 meter saja lagi dari garisan penamat. Ternyata Lanun Dinarajut masih lagi berada di hadapan memecut senyuman sinonim dengan namanya Lanun Dinarajut terus kecut berada pada kedudukan yang pertama. Harus kita ingat bahawa Barakuda begitu berpengalaman berenang di Sungai Batang Lutar ini berkemungkinan akan berjaya memintas Lanun Dinarajut yang berada pada kedudukan yang pertama. Namun begitu menarik sekali perkayuhan yang diperagakan oleh Landas Cahaya Langtafri yang menggunakan lorong di sebelah kanan sana merupakan lorong berhantu ini pastinya akan menarik minat. Jadi hanya tinggal lebih kurang 300 meter saja lagi menuju ke garisan penamat. Jadi di sinilah kita mendapat ataupun tarik poin untuk semua pekayuh-pekayuh di dalam 5 buah perahu ini untuk meneruskan perkayuhan yang begitu sempurna untuk menuju ke garisan penamat. Jadi ternyata ketika ini Lanun Dinarajut seperti kapal Lanun yang terus memecut berada pada kedudukan yang pertama. Namun sudah pintasan sehinggalah melakukan episode yang begitu dramatik yang mana dengan kejar mengejar pintas melintas di antara pasangan kembar Toda Berjaya dan juga Putra Toda ini yang sekarang ini sedang diberi tentangan oleh Honda Barakuda yang menggunakan plat nomor 7 dan juga perahu yang menggunakan plat nomor 6 Bintu Luput Burung Garuda. Jadi keempat buah perahu ini sekarang ini hanya satu plat saja yang membedakan. Jadi hanya tinggal lebih kurang 70 meter ataupun 80 meter menuju ke Tanjung Laut ini. Maka di sinilah kita akan dapat melihat gelaran advantage sudah semestinya dimiliki oleh perahu
Rasmina. Apakah Bida 20 akhir baru saja dilepaskan bagi acara pecut Bida 20 akhir ini. Kalau kita perhatikan dengan momentum kayuhan yang agak laju ataupun yang agak kuat yang ditunjukkan oleh pegawai ini untuk mereka melepasi di antara satu sama lain. Adakah mereka berjaya meloloskan diri? Kalau kita perhatikan ada sebuah perahu, yaitu perahu menggunakan plate nombor 14 Landas Azam Kasihnya Warisan. Mula-mula meloloskan diri daripada pasukan-pasukan yang lain. Ini memberikan mereka ruang untuk mereka berada di kedudukan yang pertama. Diikuti rapat di sebelahnya perahu yang menggunakan plate nombor 7 Putra Toda yang kini berada di kedudukan yang kedua. Namun harus kita perhatikan juga perahu 47 Burung Garuda cuba untuk merapatkan kedudukan, manakala mereka ini berada di kedudukan yang ketiga. Kalau kita perhatikan persaingan perahu yang menggunakan plate nombor 7 Putra Toda cuba untuk melakukan lintasan. Adakah mereka akan berjaya memintas perahu yang berada di hadapan Landas Azam Kasih Jawarisan ataupun Landas akan mengekalkan kedudukan mereka? Namun kayuhan yang ditunjukkan oleh Putra Toda ini memberikan mereka ruang untuk cuba untuk memintas di hadapan. Kini mereka sedikit di hadapan meninggalkan Landas Azam Kasih Jawarisan yang menggunakan plate nombor 14 pada asalnya mereka yang berada di kedudukan yang pertama. Manakala perubahan kedudukan akan berubah memandangkan kedua-dua perahu yang berada di hadapan kini seiring kedudukan mereka. Kalau kita perhatikan dari jarak dekat ini, perahu yang menggunakan plate nombor 14 Landas Azam Kasihnya Warisan berjaya kembali memintas. Ini meletakkan mereka berada di tempat yang pertama. Tinggal lebih kurang 50 meter untuk penentuan di tempat pertama di tempat yang kedua. Kalau kita perhatikan Landas Azam Kasihnya Warisan menggerakkan momentum kayuhan mereka mengekalkan kedudukan di tempat yang pertama. Diikuti rapat oleh Putra Toda menggunakan plate nombor 7 berada di kedudukan yang kedua. Manakala perahu yang menggunakan plate nombor 47 sudah pastinya akan selesa, yaitu Burung Garuda berada di kedudukan yang ketiga. Inilah persaingan yang ditunjukkan oleh 3 buah perahu yang berada di kelompok yang pertama di hadapan. Itulah keputusan rasmi bagi acara akhir pecut Bida 20 akhir ini. Untuk keputusan rasminya saya serahkan kembali kepada rakan kita di Grandstand. Silakan. Terima kasih kita ucap kepada Yus dan juga Hamdan untuk acara yang terakhir pecut Bidar 20 akhir tadi. Akan berikan saingan